chuang thom ne ni han chiat dan zo ma ne ka se kan ta to han tu se da se December sari zo ne sa ga wa sum sari pa chuan he lai akum le January ni kha sa wa sum sari pa ka yen pe ka ya kan group ta masare ani da ni Cái giai đoạn mình sẽ chưa được xem